Laga mi corda tur hende cu e cuestion di legalisacion di cannabis pa Partido Red Democratico no tawata solamente pa cu cannabis medicinal, e tawata pa cu cannabis en general inclusive hemp. Nos a bay den gobierno cu un acuerdo cu cannabis medicinal pasobra nos tawata tin dos otro partido, es mas, casi tur e otro partidonan niun di nan en absoluto ni un candidato politico tawata educa, informa ariba e tema di cannabis, medicina, economia y e posibilidadnan na Aruba. Y esaki a pone cu awe nos sinta akinan pafo di gobierno sin cu nada tuma lugar y nos nos a paga p'e tambe, nos a firma un acuerdo cu coalicion cu no a cumpli cu e acuerdo y ta anos a wordo bisa cu nos no a cumpli cu e pueblo. Red si e haya un oportunidad den gobierno un biaha mas de facto ta garantisa cu si e poder ta duna na dje, Cannabis ta wordo legalisa. Sector primario ta haya e atencion debido y nos economia lo conoce un pilar economico nobo, sigur cu si.